Yes, ase amarieta inche Jared Mochere naende inche omosecretary o Matatu Workers Union Kisii County. Egento ngochi gotengeria ng'a abana basiekire chisukuru, nkoirana bare gochinka. Number one, ngokurera abantereba baminto buna naki, mogendie abana ng'ora baikere abaibori babo buya ekiagera chipara ne chimbe chire, mogendie abana ng'ora ng'ora naende motige koboria chiexcess. Mobogorie abana ba isene chigari, mobaikie ase bakogenda onye Nairobi, onye Kisumu, onye Eldoret, onye onye Homa Bay, abana baike nka buya, egere banyare koumerana na abaibori babo, ntobasa korora emebasekono yabo buna yabagochia amatuko aya amaega, etogosaba ase engaki eye ya bono iga abantereba, onye onde nakarwa kare kobeka nonye na ebibi eke aya amaroro make igo, oratiga oraikie abana nka aye ochie konya kobeka ekeroro kiago nka. Na abaibori. Abana ngochia bare gotoikera nka chiiii amasabo ekiagera intwe na abaibori tore, etogosaba ng'a tiga torende abana ase erusa eye enke ye chiwiki isato bachire, tobarende na obwangalifu ekiagera abana aba nabo babwate gocha ense yaito ya Kenya gochia motwe. Banyare koba bakorendwa na echiiii ching'u yaani ne ne chitabi chire chingiya, ekero omwana agosoka tiga amanye ng'ai asoka gochia, ntogocha koigwa ng'a omwana osokire ng'a ng'a agaiteire asegete ng'a gose akare gose na eseri. Igo morende abana baino buya. Na intwe tobarende twensi pamoja, ekero tonyare gosukia abana baito bakoigora esukuru, naende banyare korenda esukuru chiabo buya, baende kona amasomo abo kawaida. Ebirengererio biaito buna intwe abaibori, nigo tokorua onye enkari enene mono, anene baria ng'a nabwo abarai be chipikipiki, ekiagera abana baito abange, otoigwete ng'a omwana nigo akoenda erusa nka, ogenda ochia koba ng'a nere ogokora egasi ya epikipiki. Igo ntagete korua onye entindi sana. Ase abateneneri be chipigipigi bonsi pi. Tomochani tonyore mwana onde bwensi ogokora egasi ya bodaboda, nabo toraimokie egetambo kero getakoera ekenene mono ase eng'encho abana abwo igo bare nka ase engaki enke bairane esukuru bache gwekonya engaki ere motwe. Igo nigo nkorwa onye enene sana, tari ang'ana ase chipigipigi chioka, nonya na ase obosari bonde, ase ebinto buna emechiaso eye etancheiri, ase amarwa, ase ebinto ebinge. Igo tokorua onye enene mono ng'a abana aba kobachire ka tiga batware babe enchera engiya, erinde erio erusa ere bairane esukuru.